Le hih bang gen ni le aw, tu le nang bang hangin sumpi pia? A hang gen ni te limtakin na ngaihsak inla. A hang, bang hangin nang sumpi pia? Nambat nih, bang hangin nang kikhawm? Tunin nang bang hangin kikhawm? Nambat thumah, bang hangin nang biakinn ah kizang? A hang bang hang hiam? Nungakte, bang hangin nang hong kikhawm? Nungak en ding maw? Bang hang, tua thupi, a hang hong gengen ing ka hi na, na cimtak kei unla. Tua le nungakte e le nang bang hangin hong kikhawm? Man zaih ding maw? My Day ding kizaih dinga nang kikhawm maw? Ahih kei le nungakte nang bang hangin hong kikhawm? Na puanthak lak ding hong kikhawm maw nang? Nopkheuhna ka Mangpa. Bang hangin nang hong kikhawm? Bang hangin nang sumpi pia? A hang pen man photphot le i nuntakna manpha ding hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Ok, tua kawmin ah tuni in bang hangin ah nang nipi tawpna penpen khangno hun kikhawm thei na hiam? Mi tampi tak tuni ciang tung lo a sihna hanmul a liam tampi tak om hi. Bang hangin nang tuni ang kihel sese na hi tam? Lai Siangtho nang sim gai maw, kum khat in bu khat lumlet zo ziau maw, ahih kei le bang ci, seh suahpih hat, piak a hat mahmah maw le na, antang a thunget hat lua maw le, hi khol kei inteh, Topa hehpihna hang hi, halleluiah. Tua ciang tuni lungdam ko ni guai, kei zong kingaihsun e, cycle hawl kawm a lawm zong zani kikhop ni a paisuk kawm a ngaih gen kai ve. Zizen mite ei bangmah i hih loh dan, i neih le i lam en leng, inn mun leitang zong nei lo, inn zong nei lo. 125 nei hi bong hi ve. Phone khat nei, tua ciang bek tawh om, Topa'n hong kem ei la kiphasak thei lai. Topa itna oi lian taktak hi mite ci-a gengen mai kai ve. I neu dan. Tua ciang lai in zong bang ci ta, tangtel bang lel kei nong it maw, tapa neihsun kei hong pia pa. Ka bangkimah nang a, ka bangkimah ka lawm hoih pen na hi ci ngeungau tua mah banga tangtel bang lel, tu kal sung i gamtat thaman Topa'n hong sit kik ding hi lo, kikhop tak i hih loh dan. Mawhna i bawl simin tangsiat khat ta Topa'n hong pia ding ci le guai, i mai a bang ci zen tam. Zuau gen ciang tangsiat khat, zatep tangsiat, kunpawng nei tangsiat khat, lawmte gen ciang, ci tangsiat khat. Hi le guai, i mai a singpi bang ni mede. Aw zati. Ni mede. Cia Topa'n hong hehpih hi, halleluiah. Hong hehpih lua hi. Hang hiam tua en ni aw. Ok, Marka a lian 9 a neu 21na bem cih leh. Marka a lian 9 a neu 21na ah, Khrist pawl na hihna hangun tuihai khat hong suah mi peuhmah in thaman ngah hamtang ding ahihna phawk un, Jesu in ci hi. Khrist pawl na hihna hangun, Jesu min hangin ah mi khat peuh in ah tuihai khat bekbek hong suah in zong man nei hi. Tua ciang nong kikhopna a hang bang, kong i sam tawh kong dotna a hang tua hi ve. Tua ciang Jesu hangin ah na nengcik khat nasep na leng zong manpha hi. Manpha mahmah hi. Hih sermon limtakin nong ngai lecin kikhop zong thanuam semsem ni teh. Nasepna khat peuhpeuh pen maw, thu thaman om ahi. Ahi hangin na lungsim sungah ken bang hangin sem cih bel kisam veve. Ken bang hangin hih sem. Tua damin gen ni aw. Damtakin gen hi teh, ni thugen pen nidangin pen awng lualua kai ve, kei zong tu lam ciang bel damtaka gen kisin inah. Awng lualua nuam nawn lo, damtaka gen hiathiat inah, mipite na aw hi mai mite ci-a ciahpih thei ding maw taw. Tua khat tu sung teng lunggulh ka hih cianga, i pi in zong hong influence hi inteh. Es a ci khat a me. Ok. Korin masa a lian 15 a neu 58na ah bang om hiam cih leh, tua ahih ciangin ka hong it sanggamte aw, Topa hangin, ngai bang maw, Topa hangin na nasepnate uh ah a mawkna hi ngei het lo hi. Halleluiah. Topa hanga na nasepte uh a mawkna hi ngei het lo hi, ci-in na theih uh mah bangin Topa adingin a tawntungin bangci na sem unla, ling het loin lungsim kiptakin na om ta un. Mawkna hi ngei lo hi. A hang thupi bang en hi leh, galkap khat, mi tangmah khat galkap hong tum sawm ahi ve. Interview banga khempeuh a veka cing gai ta hanga face to face a interview ding hong hi ta. Tua cianga thu hong dong. Nang bang hangin galkap ut na hiam? A hang dong ahi ve. A hang bang hang, i maw, i thu lut nek ciamteh un aw. Nang bang hangin galkap ut a cih leh, tua tangvalpa na, ka gam a dingin ka si nuam hi. Ka gam ka leitang a dingin ka nuntakna ka pia nuam hi. A kisap leh ka nu le ka pa zong ka kaplum ding hi ci-a kiciam ziahziah ding a kisak uh leh, a sak uh leh bangci tua pan, kei galkap ka utna a hangin pension ci. Tua ciang pension a cih lian ciangah thudongten, galkap bute nia, bawk nih bawk thum a neite na, nang galkap na utna a hang thupi kei lo mahmah ei ci-in ah zang lo uh ahi ve, zang lo uh, na la lo uh e. Tua ciang nang zong hi leh bang hangin tuni-in hong kikhawm, cim lua maw? Khangnote, sep ding om lo hang kikhawm maw? Ahih kei leh na lungkham in lungzuan man hang kikhawm maw? Negin mah banga nungak khawng, tangval khawng le manzeih ding khawng hang kikhawm maw? Hi taka i photo booth uh a manzeihna ding, he Merry Christmas, Happy New Year cih tawh manzeih khawm ding hang kikhawm maw? Bang maw? Bang hang, a hang bang, bang hangin nang sumpi pia, ngeina ahih man hong pia maw? Ahih kei leh bangci, bang hangin nang hih munah hong tu na hiam? Phawk ni aw. COVID-19 laitakin ah bang thu piang hiam cih leh nungak khat in ah ka bil a ka zak, ko biakinn nungakte khat in, kikhop theih mengmeng le ut lua ing ci. Bang hang ahi tam ci ka ngaih gige leh, kikhop theih mengmeng le ut lua ing, ka khedap thak bulh nuam lua ta ing ci e. Tua nu a kikhop nopna a hang pen Pasian bia ding na hi het lo. Fashion show ding a ut ahi ve mah. Suni mede. A puan thak, a nik thakte lak ding. Tua ciang nungakte nang bang hangin na kikhop ma-in hong kizem na hia? Bang hangin na kikhop ma-in na muksan zah hong nuh na hia? Ka crush in hong mu kha leh maw? Tua hang hi lo dingin na khempeuh nong kikhopna a hang Jesu hi henla, sumpi na piakna a hang Jesu hi henla, nong kizepna a hang Jesu hi leh i bauah senpi mahmah hi. Zampi lamah gospel pai kei ve vua. Lampi a hoih loh dan a sukna leng a sawn kul ei ve. Tua hi inah a sukna leng a sawn kul inah tua leh lawmte tawh gim lua, guah zu ngelhngelh, ka khol uh luang ziahziah cycle. Tua lawmte kiang tha pia kei ve. Guai en vo. Mi zong pai ziahziah, ei zong pai ziahziah. Amau a paina uh a hang bel, tayi nayi lumuzi vai khawng hi del ding, ei bel gospel hanga pai i hih maninah i hampha hi. Halleluiah. Tua ciang tuni inah Jesu hang hi leh biakinn ah i kikhop a hang Jesu hanga a kikhawm hi ing, i telsiamna. Manpha lua i maw? Bang hiam cih leh Jesu min tuihai khat suak bekin zong thaman ngah ding ci hi ven. A kikhop khawng tha ngah huai se le guai tua danin. Sumpi na piak zong maw, ngeina hi. Gentehna in min sum hong dong inah hih cih, va hih cih loh ding zum huai cih hi lo zaw inah Jesu hangin sumpi ka khia hi cin nuam ngaungau hi ei. I khut bang zang hanhan hi ei. Jesu hang hi leh, Jesu hang hi leh. Le me, le guai tuni inah biakinn ah music tumte zong, emthengte, manzeih mediate, tua le bangci, meiset a nute bek ahi zong, munphiat le hih paksuangte bek ahi zong, na tavuan ahih manin ah a sem hi kei inla, tuihai, Jesu min a tuihai khat a suak bekte zong thaman ngah ding ahi a leh, hih ka paksuan Jesu hang hi hen. Amen. Hih ka music tum pen Jesu hangin a tum hi ding ci lecin, na tum veve in man na nei zaw ahi. Hih lai munah Jesu hangin na ci kei a, khasum sanna khawngah music khawng na tum hang, tum veve mah. Hangah a tum veve mah, hih lai mun tawmcik khuak pei, ngaihsutna pei ziau dingin ah Jesu hang hi ci lecin, lem zaw tham pek. Bawi, na thei na Bawi? Ka tabe ahi ve. Ka tabe hi na maw mah pen. La sa dingin ah aman tua leh kei hong cim veve ka hih ciangah tua ni pen a pai, pai to leng ahi ve ci, hun zat nang na nei lo ka hih ciang kikhawm to. Ka kikhop to uh leh guitar tumpa hong pai ahi ve. Ka mel theih ngei mahmah khat ahi tua guitar tumpa pen. Kiho, kiho ho. Tua leh, "Oh, nang guitar tum maw?" ci. Hi mah lo ing ia, an kuang i muhna bel hi sam o ven, a hang cim phawngin tum mah mai song hi lo ka iang ci sia ahi lawmpan. Tua leh gei a worship makai nunah ngau, ngau duau duau e mit om aw. Ci duau duau e. Tua ciah ka gen nop ciah tua pan pen e, a tum veve an kuang nekna la hi sam lo a, a cih sangin ka music Jesu hangin ka tum hi ci leh nak manphat ni ven mi de guai. Tu-in ah aw, lungkham vet kei uh. Nong kikhopna a hang Jesu hang hi ta i ciangah thaman om ahi tua munah. Thaman om e. Tua ciangah na kikhawm zel o. Tua ciang kikhop thaman bang om en lai ni aw. Tua ciangin ah thaman pen mawkna lo ding hi. Tu-in ah nang hangin ah lamdang mahmah leitungah thupiang khat om ahi ve. Bang hang hiam cih leh nang hangah a lamdang mahmah, a thupi mahmah a piang khat leitungah om. Bang hang hiam cih leh nang hangin Jesu si hi. Halleluiah. Tua pen lungdam huai lua hi ta. Lungkiat hun dena lai ngaih dena lungkiat hun om om ahi ve. Kei ang zong lumin lupna khawngah zan ihmut theih loh nei inah tu sung teng bang tua kum khat ding khawng hi ta inah. Kha nih ah khat vei, kha khat ah khat vei cih dan khawngah ihmut theih loh pen hong suak zel. Tei sinsen hi ziau. Tua ciang ngaihsut lungsim bel vak hi mai. Ka nuntakna lui teng khawng ka kan ka ngaihsut kik cianga haksatna ka na tuakte uh ahi ci ngaihsun kik daudau, ngaihsut kik daudau kai ve. Tua dan a maizum hun zong guallel hun zong om zongin hih bangin ngaihsun aw. Aw, guallel ding lungkham ding e, thanem ding hi kei nge. Kei hangin Jesu si hi. Halleluiah. Tua in tha hong pia thei hi guai. Calvary ah Jesu dang keu a a kiko la ah maw, nang zong kihel e. Tua ciang aw kei hangin Jesu si hi lo maw ci leng nuam lua. Tua ciang tuni kong paina uh a hang zong thugen ding hi loin Jesu hanga hong pai. Halleluiah. Kei tua a ngaihsun hi ziau. Hih i pawlpi page ah ka man kisuangin thugen dinga, tua pen siate in thugen dinga hong na seh uh inah, tua hanga kei hong kikhawm hi loin Jesu hanga hong pai hi ngei guai. Tua ciang Jesu hang na hisak uh a gen lai ni aw. A hang Jesu hong hi peuh leh maw, i hau zong Jesu hanga i pila i hai zong nuam e. Tua kei bang Jesu i Pasian sapna ka ngah pen call ci sai na, Mangkam pen kilimzat mahmah ta maw taw. Siate khat tawh a Chin Chin Mart tungah coffee sai ah siate khat tawh tukhawm inah hong counseling nuam a man. Nangmah muh khat nei ing Mungsan aw. Call bang ngah na hiam hong ci e. Bang hi peuhmah ngaihsun nei pak lo e. Call bang ngah na ci, sapna bang ngah na hiam hong ci ding ei ve man ve. Siapan, tua siapan ah tua hong dong ei ve. Tua call ka ngah pen 2018 a ngah ka hi ve tua call pen. Nam cih leh ama thu gen ding hi mai. Tua leh tua banga ka sapna ka ngah pen 2018 pan hi inah, tua panin pen i hai le zong Jesu hangin a hai leng a cih man ka sak dan. Master degree khawng ka ngah toh ding hun kim teng ahi ve tua pen. Kum 22, 23 ka phak toh hun teng ahi ve. Hanga Pasian sapna ngah ka hih tak cianga Haicin gual, kual tuimui, Ngente tang nunga Hualngo gam suk tengah khe tawh gospel pai ziahziah, pai ziahziah inah laitan sang nei het lo. Hanga laitan sang ka neih lohna a hang pen Jesu hang na hi gige. Halleluiah. Tua ciang ka hai hangin na nuam veve e guai. Tua cianga hauhna ah Jesu hanga a hau lote papi khatin bang gen hiam cih leh, Mungsan aw, ka hauh luat manin ka tapa zu hangin si, ka tanu HIV hangin si, ka tapa khat tun zatui suai in sawt loin si lel inteh. Ka hauhna hang hi, na zawng lel leng ka tate hi ci lo mah ding hi ven, hong ci e. Hai guai, tuni inah maw, i zawna, i hau a, i pil a, i hai zongin Jesu pang ngiat ta hen. Tua ciangin na talent ah zong Jesu kihel leh guai, thupi ahi maw. Talent ah Jesu kihel lo talent pen min siat lawh ahi. Bawhlung siam mahmah Jesu kihel lote na siat lawh uh ahi guai. Na puk lo ahi. Tumi inah na khempeuh a hang Jesu hang hi leh, tua leh pawlpi ah siate, tavuan lente zong tuni inah Jesu hangin music tumte zong, worship makaite zong kiseh ahi ve. Tua nipi worship makai ding, tua siamahte, tuate, tuate ci. Tua ciang hong kiseh manin worship hong makaih kenla Jesu hangin worship hong makai ta in. Nuam baih tua hi leh maw, baih lel. Nungkal zong seh ta, tukal zong bang ci leh lo i hia leh. Phunphun se kul lo, Jesu hangin ni khat ni ciangin maw, na ut mahmah zong kizat loh hun om ding hi. Na kicawng hi a, kei zong a mi nong deih na loh hun om ding hi. Na kizat theih a ta kizangzang o. Jesu hang hi peuh leh thaman om hi. Tua pen maw, a gah i lawh ciang maw, ei khangah i lawh, i tu i tate na lo e. Jesu hang, Jesu hang ci i gengen nuam ta kei guai. Jesu hangin na sem zel inla, Jesu hang a video i zaihte hong, Jesu hang a kong tun uh cianga hih lai-ah chairman nu inah ka mai uh a tui le tutphah hong koih phei ahi ve. Tuihai khat suak bek, Jesu hang a tuihai khat suak bekin zong thaman ngah ding cite tuan bek in zong thaman om khin ta, halleluiah. Thasial huai ahi lo dan mede guai. Thasial huai ahi lo dan. Thangah huai semsem zaw hi. Ok, hih bangin ah ngen ni le aw, kingaihna ah zong. Khangno pakhat. Nungahte in seven sign ci tua pen. Inah kingaihna ah zong bangci, kingaihna ah zong itna hang hi lo a kingai om thei hi maw. Hauh mana kingai om ahi. A no i bawng sungah om le zong na na sa kei mai unla. Gamdang pana en, i pin na ngai kei hen, na sa kei hen la. I pi ci online tua ko i pi i pu kici kei ve maw. A nga maw. Na zak lo ka lo ka kisap dan uh maw. Boy. Mi om le bel. Boy. Min, Pu Tang Si Len a zi, i pi ci giapgiap, a bang ci a le, ci uh e ve maw. A pawti, a pawthama ki-it duakduak sesa, pawthama bel, pawthama bel. Pi, a bang ci, ci ding, a sungta bel ki-it mah, tua tak zaw e. Tua cih tak zaw e. A cia, boy, a man zong bang ci sa ni bua. Pa. In nuam mah e. Ki-itna nupa a kip dingin pen mel hoih man hoih hoihsak mana ki-it i hia leh i melte sawt lo a vul lel ding hi. Vul lel ding. Kamsiam man hi le zong maw, kikamsiam zo tawntung kei. Bang hi lai, hauh man in ci leng maw, hauh mana ki-it zong a kingai zong tam ahi ve. A hanga tuate hang hi lo zaw in itna hi ngiat ding. Itna hanga a kingai a kiteng hi ngiat ten sauvei na khom zaw e. Tua mah banga hih i leitung nuntakna zong Jesu hang hi peuh leh maw. Le hih bang gen ni aw. Jesu hanga nang le nang na kiminthansak nop man hi lo maw. Jesu hanga na hoih na nasepte, nge te dan dena tui dawn ding nong piak zeuh bekte khawng uh. Hi taka Sia Khai inah kei hun zat theih nadinga siate a na hopih bek khawng. Jesu hanga na hoih i nasepte, thu i na gente, na thumna, lai i postte, le thu i ngette maw, a mawkna na hi het lo ahi. A mawkna na hi het lo ahi. A kiguihawk sawm vilvel mi khat in tangsin lai-ah lai i tin thanemte thapen lai i tin khat seuh hangin amah na kiguihawk lo in tun worship leader suakta. Halleluiah. Tua lai mal lian pen share bangzah om, react bangzah om ci-a ka thaisuk kik a leh tam lo pen pawl na hi. Ang tua tungtawn mi na dam, ang ken thei lo. Tua bangin zingsang khawng a na pawlpi mi, na khangno makaite khawng na kap nop mana lai na tin ahi lo. Jesu hanga Lai Siangtho mun zingsang khawng a na tinte khawngin mi na dam lawh gige ahi guai. Tua pen maw, lamdang lo na hi gige mawk e. Champhai ah lamsuk lamah hih dana zi kimta paisuk kai ve. Ka paisuk leh numei khat, ua lamah bel ei mite zong kitam peuhmah inah. Tua nu inah hong muh cianga nak hamham liang ahi ve. Oi, U Mung San, nang hih lamah om maw? Allah, ken maw? Kei ka tha nem dikdek in maw? Na sermon ngai in tua pana kei dam in hih ciang a tung hong ci e. A tua hunin bel view zong om pian mai ve, tua sermon bel kici nuam pian e, a hanga ka ngaihsut kik ciang ka khasiat suak e. Jesu hanga tua video hoih i na koih i na postte khawng i theih sese loh hang min na dam lo uh hi. Tua ciang khangnote i gen loh bang tuni inah thu i ngette khawng e. Khangnote kikaikhawm khangno hun khawng ahi zong nupi hun papi hun banga, kal laizang kikhopte khawng a thunget hun om zel hi ven. Thunget hong kipulak thei zel ahi ve. Tua adingin thu ngen ni, Malaysia tua pihtana om, tua dan haksatna om ahi zong gal sungah bangah cia na thungetnate maw, na theih loh kalin min na dam lawh ahi. Tua nu bek hi lo, midang tampi takin i thugente le i sermon pen damna na ngah ei maw cih pen lametna nei ta kei ve tua ni a kipan. Tua cia na mupah, a phi na mupah kei zong lungneu kei o, sem o na hoih. Thapiakna lai khawng i tin uk mahmah i ve Zomite i zui zo tam bel thei khang inah. A ei thupi kei vaw, mi khatpeuh in na dam lawh gige e. A nak hoih dan, a nak hoih dan. Khangnote tuni inah, a diakin tangval lamte bang worship ah kei ding ngei lo, music zong kei tum ngei lo, a kikhawm den hi pongmawk ci kha ding na hi ve. Fan zonna ah sanpiuh belna lik Jesu hang hi peuh le man nei hi. Sehnel na tawh ziahziah khawng khangnote fan zonna ah cycle na sawpna uh a Pai tawh tui na kap ziahziah a, nungakte khawng hih khat in kineih pian neh na na. Tua dan a Jesu hangin a kei Jesu min a lo a pi ko ding ei, cycle sawp ing ei na ci-in man nei hi ei guai, man nei hi ei. Tua ciang na hoih na sem zel o, na kikhawm zel o. Hih tutphah a gualte Topan thupha pia ding e guai. Thaman om khin lo ta e. Tua cianga hih bangin gen lai ni ni, donghu fund khawng kidong thei ding ahi ve. Fund kidong thei ve. Galtaite ding fund cih khawng bang om lai. Fund piakna tuamtuam sumpi na piakte in a na theih loh gal in a na lianpi na sem gige ahi. Kolosa 3:20, tua mun a awk sa ve, awk pen a ngeih. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin na sepna uhah Khrist Topa na a sem na hi uh hi. Topa na a sem na hi uh hi. Tua ciang na innsung senpi lo. Gentehna in nupi khat in bang ka pasal zu dawdawn kei le thu ngen ngen, ka thunget man om lo maw le mungsan. Om e, ngen kei le cin a sih khit na mel. Na thungetna in a nuntakna na len gei ka hi kha thei. Topa na telsiamsak ta hen. Tua le tu na thu dang gen leuleu ding. Innkuan sungah sawl tangzang na om uh tam? Na hi zel vo. Hoih mahmah hi. Kei bang ka neu lai sang ka khualzin, ka khualzin ciang ka uten bang ci. Mungsan mah hoih dih ven maw, na khat kisia in i mu, na khat kisia, na khat mu zo kei leng, mungsan ngawh pahpah leng nuam hi ven. Kipheng phei lei tak cianga. Tua dan na hih zel vo. Na khat kisam leh, mungsan, mungsan, tua, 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 hong ci koih koih. Tua dan na om vua leh, na hih zel vo. Bang ci leh, thumang lote na kisawl thei lo hi e. Tua ciangin ah, hih lai bang ci leh, i vekpi na phawk leh ci leh, laklawh, laklawh, tama, ma ho ne. Laklawh tama, i theihna. Tua hi pak o ci phone mek, as, ka laklawh lua, se, te, ka bok, di, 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 ong ka vau maw, bang ci nel ko. Ei, laklawh lua. Laklawh tama na hi kei vo, tua thupha ngah lo hi e. Innkuanpihte na a deih bangbang a, a sawl theih na om vua leh, na hi zel un. Tua thaman om hi. Amen. Ok, tun thudang gen ta ni leh, thudang gen ta ni, hun sau pian ta leh, nai khang val, mi 40 gen ta. Tu hun khangthakten pen bang ci, kikhop tam lua, la kipiangthak ngap kei. Tua pen na, kha khat, khat vei bek kikhop om hen la, tua pen hoih takin kikhawm sitset leng, ci bang mawk e. A koici kikhop sitset kei tuan ding hi kan. Tua tawh guai. A koici kikhop sitset kei bang mawk ding hi kan. Tua cianga, kikum uh kinial uh in a, a kinial a kidebate uh cianga, kha khat, khat vei kikhop om hen, a ci ten zo ahi ve. Nang koi hoih a um zaw. Hih bangin gen ni aw. Ei bang kikhop tam mahmah hi ve maw. Nipi ni bangin hun khangno hun, hunpi om ding khangno hun. Nute hun, pate hun om lai, li vei. Tua kikal sia khi nitak kikhop om thei zaw mah lai. A kal lai hun hoih lai bang hi leh, kal lai ciang kikhop om thei lai. Kal khat a nga vei guk vei bang a kikhawm Khristian te i ve ei pen. Tua ciang zong piangthak thei lo i tan manin ah, kikhop khiatna om kei ci ei ve. Kei muhna bang cih leh, tua ciang kikhawm zong piangthak lo i kikhawm kei lai leh bang i ci tam. Naupang khat in ah, ngasa nek pen cidamna hi cih thei, pilna hi cih thei a man. Amau ngakhuk nei, ngasa ne ne, a pa kiang, pa, ngasa nek nek pen pilna hi ci napi, ei innkuan ngasa ne ne hang a la pil tuan mah khang maw tua ci a leh, a pan bang ci. Hih zahtak ne lai, ne kei lai lo cin na nu tawh kei na tuak lo ding na hi vua ci. Tua dan pian khat a e. Tua leh hih bangin gen ni lo. Ka nu, nu nei kei ve. Ka nu pen ken ho ngei khol lo kei ve. Kei pen ngaihsam ziauziau na pen, a bai a ngaihsun ziau, heavy a ngaihsun khol lo. Ka upa kei tung lian a pa in bang ciam cih leh, a paipaina pan a ka nu ho den kei. Nu tun thuat lian ni ngei. Tun Aizawl tung i ngei. Tun sunan ne i ngei. Kei bang cimtak ngap mah i e maw tawng khakna e. Kei mel ho ngei vet lo. Bai i ngei, tua mun tung i ngei, ci, ka cin sia tua, ciah ni ngei. Tua bek hopih ziau ken. Tua gel ka nu lungsim a kua lian zaw ding, i tua cia kua, ka u. Ka u omna khempeuh ka nun thei, tua banga a kikhawm dente, na phawk loh kalin nong kikhopkhopna in Topa tawh kizom hi ci. Na sisan malkhat kicing napi cina. Awlmah se lo. Na sisan malkhat kicing napi. Hih sung mawk hong kimai tam maw cih khawng ngaihsun sak kawm ah. Si nei lo a vekpi nong bia. Pangkau, aw, amau kipei, ei lam kipei lo. A mawhna khempeuh nong sawpsiasak hi cih na ngaihsun. Na theih loh kal a nong hong kikhawm na hih tak cianga Pasian min pen nang loh nawh zaw veve. Telsiamna. Kikhawm lo sang nang loh nawh zaw veve. Tua ciang bang ci, hong kikhawm vet lote sang nang a kikhawm in Pasian min pen nang zak nawh zaw veve. Tua in ah i theih loh kalin Topa tawh kizom. Tua ciang na kikhawm khawm o. Na lawp mel kei zong na kikhawm veve o. Bang cih leh maw, haksatna tuak leng maw, Topa kiangah huhna kingen in ah, Tua huhna i nget lian ciangin a kikhawmkhawm khat in thu ngen leng bel nuam veve sam hi ei. Kikhawm ngei khol in thu ngen leng kisuanhuai veve ei maw. Tua ciang na kikhawmkhawm o khangnote, Topa nong hopih nget ta hen. Na kikhawmkhawm o. Topa tawh kizom zaw veve hi aw. Le mansak ta ding, mansak ta ding. Europe le US ah accident tamzaw pen kikhop kal ah a piang hi ci. Europe le US ah. Tua le Vanderbilt University ci gipgap se ve le. Tuate in ah a research na uh bang ci hiam cih leh, a kikhawm dente pen a kikhawm ngei lote sang 55% in ah a kikhawm dente khanto zaw. Halleluiah. Cidam zaw cihna hi ve. Cidam zaw cihna hi. Tua hi manin ah na kikhop ding ciang bang ci ding? Ko pai ding, kikhawm ding ci ken la. Ko pai ding, khanto ding. Khansausak ding. Na kikhawm o, a kikhawmte za ah 55 khansau zaw limlim ahi. Ciangin ah bang om lai, tua bangah a kikhawm dente pen, dena i gen stress, anxiety le depression, lungsim kigak lua, tuate na nei lo zaw veve hi. Tua dena i worship sung khawngah nang a ding haksa om lo, zekai ngei lo, hun lap Topa, mun khempeuh a phat ding kilawm, hun khempeuh, mi khempeuh phat ding ci-a na saksak, na sak, na theih loh kalin ah na sunga stress teng luangkhia ahi. Halleluiah. Stress thei tek ni. Ning kitel ci mai vaw hia, Thado lamten, India lamten, bang a ai si, senpi thei lo. Lungtom kei si. Khat lamah en vengte akkhuang bengngong a sa nek khak ni la hi ngei lo. A bang a tua zeizoi teng pen Pasian na phatphat kalin na luangkhia hi ci. Halleluiah. Hi cia guai, kikhawm ni. Na hoih na sem aw. Thaman om ahi, thaman om ahi. Tawpna ah, atheist, Pasian a um lote sangin Pasian a umte kum 6 in khansau zaw. Hi cia, kikhop khawng hoih tuni in Sunday school ah om cih maimai bek na hi nawn kei ve le mete guai. Khansauna na hi gige ve le. Ken kikhawm ni. Kikhawm ni guai. Topa bia ni. Jesu hanga kikhawm hi peuh leng maw, ama hangin an ne, ama hangin nek ding a nei hi peuh leng. No one is perfect ci. Kuamah a bukim om kei. Ahi hangin a bukim Jesu hangin i nuntakna bukim thei hi. Halleluiah. Tua hi manin ah nang hih bang khupbawl mai ni ei. Nang bang hanga a nungta na hiam? Bang hanga a nungta na hiam? Bang dingin nang a nungta na hiam? Tua tawh i thugen a khup hi ni in ah, hih banga hong gen hi a tet ding ka ci, hong gen hi a tet ding in ah i a telsiam ding hi maw. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen la, lungdam ei le, i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen.